Darıpınarı, Mersin ilinin Çamlıyayla ilçesine bağlı bir Yörük Türkmen köyüdür. Kadıncık Vadisi üzerinde Toros Dağları'nın eteklerinde kurulmuştur. İlçe merkezine 23 kilometre, il merkezine 80 kilometre uzaklıktadır. Nüfusu 702'dir 2017. Yaz aylarında yayla olarak tercih edilmektedir. Bölgede Kadıncık bir barajı, Darıpınarı alabalık üretim tesisleri ve birkaç alabalık lokantası bulunmaktadır. Kadıncık Irmağı, üzerine gökdesin yapılmasıyla birlikte doğallığını kaybetmiştir. Köyde pınarlar, inler ve kayalıklar oldukça fazladır. Doğa fotoğrafçılarının durağı konumundadır. Hurma üretiminde bölgede önemli yere sahiptir. Doğal nar ekşisi üretimi de yapılmaktadır.